Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Hanya tinggal 2 bulan lagi masa jabatan anggota DPRD Banjarmasin periode 2014-2019 akan berakhir. Sedangkan penyelesaian rancangan peraturan daerah tentang pertanggungjawaban pelaksanaan APBD tahun anggaran 2018 masih dalam tahap pembahasan melalui Badan Anggaran. Hanya tinggal 2 bulan lagi masa jabatan anggota DPRD Banjarmasin periode 2014-2019 akan berakhir. Karena pada tanggal 9 September 2019 mendatang, anggota dewan yang terpilih pada pemilu 2019 lalu akan dilantik. Namun sebelum masa jabatan berakhir, tentunya masih ada amanah wan aspirasi warga nang harus dituntaskan. Ketua DPRD Banjarmasin Ananda wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 10 Juli 2019 menyatakan, bila penyelesaian rancangan peraturan daerah tentang pertanggungjawaban pelaksanaan APBD tahun anggaran 2018 masih dalam tahap pembahasan melalui Badan Anggaran. Kemudian masalah kebijakan umum anggaran wan prioritas plafon anggaran sementara APBD tahun anggaran 2020. Namun pemerintah Kota Banjarmasin pun sudah diminta segera menyampaikannya agar secepatnya diagendakan pembahasan. Sedangkan mengenai penyampaian RAPBD perubahan tahun anggaran 2019, ujar Ananda, masih menunggu adanya penyampaian dari pemerintah kota. Selain menyelesaikan permasalahan tersebut, politisi Partai Golkar ini pun berjanji akan menuntaskan pembahasan sejumlah rancangan peraturan daerah. Dikarenakan masih ada lima raperda nang hingga wayah ini masih dalam proses pembahasan wan belum ditetapkan menjadi perda. Tapi insya Allah saya yakin bahwa ini akan selesai karena tadi malam juga ada satu panitia khusus yang sudah memfinalisasi raperda kemeteorologian. Jadi kurang lebih kalau saya tidak salah hitung sisa dua lagi. Dan insya Allah itu akan terkejar karena saya sudah mengirim surat kepada pimpinan panitia khusus raperda yang belum selesai ini, minta tolong diselesaikan sebelum 19 Juli. Dan itu juga saya juga tekankan di surat itu bahwa tidak hanya mengejar deadline tapi juga kualitas jangan ditinggalkan. Kemudian kami berharap bahwa semua aspirasi yang masuk, jadi setiap aspirasi yang masuk baik itu berupa surat atau apa pun ke DPRD Kota Banjarmasin, ke pimpinan, itu kan saya teruskan ke badan musyawarah. Nah, di badan musyawarah itu akan membagi, mendisposisi ke komisi-komisi. Terakhir di dua banmus terakhir kami sudah menerapkan bahwa setiap disposisi yang kami kembalikan ke komisi minta feedback dari komisi. Jadi kita tahu mana saja yang sudah ibaratnya diadakan follow up lah dari komisi. Nah, kami berharap bahwa aspirasi-aspirasi itu yang masuk lewat banmus dan sudah di-follow up oleh mereka itu sudah selesai. Kami berharapnya seperti itu. Berdasarkan program legislasi daerah tahun 2019, sekadanya ada 24 raperda nang dipersiapkan baik disampaikan pihak eksekutif maupun atas usul inisiatif dewan.